Rizo Panoka Naim. Cek cek cek. Ayo Ibu Sri. Lamonar rumah tangga bebeneran Naya Angel sayang. Keluyuran balik kesu cangkeme mambu inuman alasane diajak batur melekan bos SP terapi dulu mas. Bos SP, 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 bos S
lagi dong Mas. Aja mundun jarane pengen duit lagune. Oke, ya. Selamat datang buat Bapak Haji Carsa. Ya, beserta keluarga yang sudah hadir. Ya. Juga sebagai